Nangangaro hin pag-intindi an tricycle drivers ha bungto han Guiuan ngadto han ira mga pasahero dida han ira pagpaumento hin pasahe hin 5 ngada 10 pesos ha luyo han naghihinataas nga presyo han gasolina. Sumala kan Tatay Tereso han Sulangan, Toda, nga diri na ginkakaya han ira kita ha pamasahero an kinaadlaw-adlaw nga umento ha presyo han gasolina. Salit, waray nira mahihimo kundi mag-umento han pasahe ha ira ruta nga tikang ha Sawang pakadto ha Sulangan. Kon dati an pasahe para han regular nga manarakay in 50 pesos, yana tag 60 pesos na, 10 pesos an gin-umento. Usa kami nga kinukurian hit kamahalan hit gasolina. Ada pa it problema, ma'am, ha amon nga pag-increase hit amon pasahe, in-increase gad kami, medyo gutiay la. An una, tag 50 an pamasahe, Guiuan to Sulangan. An estudyante, 40. An regular, inabot man gud hin 60. Kay kami ngatanan nga usa kami nga nagkukuri yana nga panahon, kay bisan dat amon panginaon, nag-iinsakto la daman, o nagkukulang daman. Amon, labi na gud it mga bugas, mahal na it papliton. Amon la ginahangyo, then, nga iabot naman la nganhi an sinisiring nira nga ayuda han mga motor driver, an tag 5,000. Aminado naman an magdurudilain nga TODA nga waray hira mag-agi ha LGU kabahin han ira pag-umento han pasahe, pero hira in nangangaro gihapon hin pag-intindi tungod nga kinahanglan gihapon nira hin pangita kay kon diri hira maumento, an ira income ha pamasada in mahingangadto la ha panggasolina. Pero pamati ko la, ha pagkayana, an kamahalan gasolina, maintindi gad man nira LGU nga nag-increase kami, bahin hiton, giunong hiton nga kamahalan yana it gasolina. Labot gihapon hin pangaro hin pag-intindi han pag-umento han pasahe, ira gihapon ungara an hinabang tikang ha gobyerno. Sumala kan Arnel Escarillo han Cogon TODA, hira gihapon in nag-umento han pasahe tikang ha 20 pesos, yana nahimumutang na an pasahe ha 25 pesos pakadto ha Barangay Cogon. Pero kon an ira pasahero in usa nga estudyante, hira in naintindi kon 20 pesos la an kaya maibayad. Kanan fuel subsidy, kami nagkatira gihatag para ha amon kay total, sige, kuan naman an nasyonal, may ira tag mga tricycle driver liwat. Ihatag liwat nira, kay ira para man han mga driver, makatagamtam liwat an mga driver. Para la it pagpaumento han pasahe, makuri la it kabutangan hin regular price la it amon panukton. Kay an una, nakonsumo la kami hin 140, 150 kada adlaw, yana nakonsumo na kami hin 700. Paano pa para amon? Para it mga driver, may-ada man an pamilya nga ginbubuhi, mga papliton, nagtaas na. So, ano ba para amon nga mga driver, it iba nagbabaon diri. Kami, kami didi ha Guiuan, an Cogon TODA, kami diri magpaumento. Kay an mga hulugan nga nagbabaon diri, di na nira kaya, ano pa man it ira para nga da ira, kuan, nga ira pamilya. Pagpalusad naman hin bag-o nga fare matrix tikang ha LGU an ginahangyo ni Ramil Yakit han Lupok North TODA. Sumala ha iya nga samtang waray pa bag-o nga fare matrix, kinahanglan gihapon nira komo nagpapakabuhi nga hunahunaon an ira tagsa-tagsa nga pamilya. Salit hira in nag-umento hin 5 pesos ha pasahe tikang ha poblasyon tipakadto ha Lupok. Dapat angay ngani iton munisipyo magbuhat it, magkuan iton, magpalusad para makuan iton ngatanan. Kay tama man liwat it napakianhan kay ano nag-i-increase kami. Ada ma-increase na kami, pero hiton nga naghihinataas man it gasolina. Kailangan man kami maghinulat, panggugutom liwat kami. An dati, pamasahe han estudyante dinhi ha poblasyon, tag 10 la. An ngadto han amon area, 15. Yana, an amon gindugang la, tag 5 la. Bali, nimumutang hin 15, 20. Samtang ha impormasyon nga nakuha tikang ha Committee on Transportation han LGU, nga padayon nga pinag-iistudyohan pa an fare matrix tungod han sige-sige nga paghinitaas han presyo han gasolina, lakip na kon pira an ig-uumento ha taripa. Eksakto nga taripa nga may pag-ugop ha mga tricycle drivers nga diri gihapon mabug-at ha bursa han mga pasahero. Antique, kag dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.